Shalom Aleichem, dear friend. Seid begrüßt. Welcome. My name is Kolya Baradulin, and I'm the director of Yiddish programming at the Workers' Circle, Arbiter Ring. Thank you for joining us for this solemn event. I want to use the opportunity and invite you to our signature annual program, Winter in Yiddishland, on February 4. The whole day of Yiddish classes and lectures, Yiddish song and klezmer workshops, and an amazing Yiddish concert of our own staff and students, and a sing-along. The information about this event is in the chat, and you're all welcome to come with your family and friends. Zisel Slipovich will be among the esteemed instructors as well. Our program today is a reminder of one of the most tragic events in the history of mankind. Gedenk, never forget. During the Holocaust, music and songs provided men and women incarcerated in ghettos and camps an opportunity to express their humanity and pursue spiritual liberation. In commemoration of Holocaust Remembrance Day, our own respected and beloved instructor at Yiddish program and Trip to Yiddish Land, musicologist, musician, and composer, Dr. Zisel Slipovich, presents a program of songs performed by the Holocaust survivors from the Fortunoff video archive for Holocaust Testimonies at Yale University, where he serves a musician in residence. This program is a result of his 5-year-long research and music production based on the archive's best collection, which led to creation of 3 records, video and series, educational programs, and more. This program today will include Yiddish songs from the fortunate archives that have been not recorded, as well as pre-war Holocaust songs from Dr. Zisel Slipovich Nina Stepanskaya collection. Lyrics of songs are provided in Yiddish and English in chat. My dear friend and colleague, Dr. Zisel Slipovich. Shalom Aleichem, Tayyare Freund. Hello everybody, I will speak English. Kolya, thank you so much for the introduction. And thank you, Workers' Circle, der Arbiter Ring, for inviting me today on this very special date. Well, the date follows the very special and tragic date, our Holocaust commemoration date. And like Kolya said, I will present today songs from Testimonies. Songs of our memory, really. So Songs from Testimonies is a project by the Fortunoff Video Archive for Holocaust Testimonies at Yale University. So this project artistically presents music and poetry performed by survivors in the testimonies collected by the archive since its foundation in 1979. The material you're about to hear is scattered across more than 4,400 Holocaust testimonies of survivors and witnesses to the Holocaust. Interviewees were asked to share their entire life stories. So naturally, songs and poetry appear throughout the recordings, providing us a unique historical source and giving us a window into this individual's experiences. Many of the songs in the collection came from the pre-war period, while others were composed during the Holocaust in ghettos, camps, and during deportations. Together we will bear witness to these testimonies of survival. We will hear the survivors' own voices recount snippets of songs that describe the worst perpetrators and collaborators, as well as more light-hearted songs performed for the entertainment in the ghettos, taverns, and theaters. Some of these songs can be challenging to listen to and even to perform. To literally put their voices in our own and try to express what they felt
takes a lot of research and consideration and equal amount of chutzpah. Yet more than 3 decades after this inconceivable trauma, the survivors not only remembered the songs word for word, but felt compelled to share them, not infrequently with an uneasy smile, as if they finally are telling us the punchline to a joke that was never funny. The aim of this project is to lift up the survivors' voices, shining a light on the diversity and complexity of their lives before, during, and after the Holocaust. As the generation of witnesses slowly passes, the responsibility to tell their stories falls to us. As the traumas of violence and hate continue to ravage our world, we read about new tragedies, and hear testimonies from new survivors in the news and on social media, even among our friends and family. While there is no need or use in comparing one tragedy to another, we hope that amplifying these voices and taking this time to step into their shoes will not only honor their experiences, but help us all to act with more compassion and conviction in our own world. She is singing like she was standing by the ocean to the waves instead of a letter. Treib die Verlässt tiefer Teich, treib sei über Bergen zu, mein Geliebten von der Weiten, grüß ich tausende Mut. Treib dich, verlässt tiefer Teich, treib sie über Bergen zu, mein Geliebten von der Weiten, grüß ich tausende Mo, mein Geliebten von der Weiten, grüß ich tausende Mo. Die Hertsele im tiefer Teich von mein bittern Schicksal, als mein Leben ist wie ein trieber Tag, ohne Sinn und Strahl. Als mein Leben wie ein trieber Tag, wie ohne Sinn und Strahl. We have just heard the song that Jack M. remembered from his childhood in the pre-war Polish town of Szydłowiec, where he also served in the Polish army and also during World War II was a ghetto prisoner. Remarkable folk singer, Jack performed numerous songs of different genres and languages as part of his testimony that has provided a wealth of inspirational material for all 3 volumes of songs from Testimonies. Jack learned this humorous song, Loi Luni, Lo Lanu, Loi Luni, not to us in Polish Yiddish, in the pre-war period in his hometown of Szydłowiec. Built around the cycle of Jewish holidays,
This song portrays a gallery of vivid characters in the local community. Its title is the quotation from the Psalms. Not to us, O Lord, not to us, but to your name bring glory for the sake of your love and your faithfulness. And I apologize, Kolja, if you don't mind turning off your microphone. I think that something is clicking on that side. So, dank. On the morning of Sukkot, Rabbi Bezalel is rushing to the synagogue where he prays and sings not to us. The news has arrived from the capital city of Shushan. They have liberated all the Jews and hung Haman and his sons and Vaizosa. Shosha, the charity overseer's wife, rushes to the synagogue every Sabbath and she sings a lot on the women's gallery. The cantor prays with great devotion. When it's time to start Loi Luni, not to us, he stands there all the time. This is my exchange. This is my atonement. Loi Chalipusi, Loi Kaparusi. Not to us, not to us. Every holiday is mentioned in that one. Lesrik bench doch jeder Jid, wenn der Sickes kommt zu gein. Der Lille wird also stark abgehielt und getreißelt von groß bis klein. Und jetzt so in Rhapsody, sei hacken dort Aspodi, in zei Chalapusi, zei Kaparusi, Loiloni, Loiloni. You got here Rosh Hashanah in Sikkis. Bench doch jeder Jid, wenn der Sickes kommt zu gein. Der Lilith wird also stark abgehit in Getreis von groß bis klein. In den Schiller rein dit laufen, Rav Bezalel, Sickes in der Früh. Schockelt sich dort beim Hallel, singt dem Loiloni. In die Zeit beim Ständer, dort schockelt sich Rav Sender. Der Rav, der Dayen, alle schreien, Loiluni, Loiluni. Hat gehört die Geschichte von Homen Aroshe, dem größten Held. Hat gewollt ihm bringen Judentum von der ganzen Welt. Gekommen ist Absire von Shishan Abire, als mir hat befreut alle Jiden. Wem hat sich abgegessen, sehr Siede, ist jeder gewinnt zufrieden. Als der Hungen hat den Hommen mit den Kindern, in weiß so Händbar Sinder, in sei Chalipusi, sei Chaprusi, Loiluni, Loiluni.
Josche die Gabete in der Schil, läuft auch jeden Schabbes. In Dorten singt sie sehr viel, in der Weiberischer Schul. Der Hasner davn in Groß Kavune, in singt mit Groß Gewein. Wenn kommt zu dem Leuluni, bleibt zu Nebachstein. Wer es ist noch a Jid, daven dorten mit. In Getzel, in Raff zu dick, sei hacken dort Aspodik, sei Chalepussi, sei Chaperussi, Loiluni, Loiluni. Lily M. was born in 1924 in Vilna. In her testimony, Lily recalls growing up in an assimilated, affluent home, as well as the rise of anti-Semitism from 1935. At some point, Lily was transported to the external slave labor camp Dunawerke, or Dinawerke in Yiddish, in Kaiserwald, then outside of Riga, now in Riga, Latvia. According to Lily's testimony, her friend Tosha, who had escaped with her parents from Lodz to Vilna in 1939, composed and sang that song. Lily believed Tosha likely died of typhus in Germany around the time of the liberation in 1945. In Dinawerke, near the river and the woods, there are Jews from all over the world. Let me share the video with you. In Dinawerke, arum Teich und Wald, seinen Doiden von Gor der Welt, arbeiten alle schwer auf der Kält, nur Iden sei munter, es wird noch kommen die Zeit und wir wollen arbeiten für uns in eigen Land und wir wollen arbeiten für uns in eigen Land. Dinawerke, arum Teich und Wald, seinen Doiden von Gor der Welt, arbeiten alle schwer auf der Kält, in Dreußen noch finster, der Glock zu der Arbeit ruft, es ziehen sich Rehen, es scheuchelt der Wind, jeden vermischet, wem es sind, der Tag scheint fortüber, die Sonne lang vergangen, sie gehen zurück sich mit langsamem Tritt, von ganzen Tag Arbeit seinen sie mit.
Leid und wir wollen arbeiten für uns in eigen Land und wir wollen arbeiten für uns in eigen Land. In his testimony, Jack M. recounts how he was transferred to an open-air forced labor camp in Sulejów, Poland in 1943-44. After work, the prisoners would gather in a barrack with a piano, and a former Jewish courtyard singer, Moreno, from Warsaw, used to perform for everyone. One of Moreno's songs was a significantly altered variant of the world-famous American song that you will sure recognize. It is quite possible that this version originated in the Yiddish theater in Warsaw. Ich will noch einmal mich upessen satt, find mein Hinger in Nohi. Ich hab schon 3 Tag mir in mein Maul nicht gehabt, ich schenkt mir ein Stickerl Bräu. Ich bin einmal gewesen, ein reicher Mann, mein Nummer gewesen beliebt und bekannt. Gewesen einmal ein Kuchen, und heint bin ich ein Narr, אפשר יותר פי נפסן. Ich will noch einmal mich upessen satt, find mein Hinger in Neuet. Ich hab schon 3 Tag mit mein Mann nicht gehabt, und schenkt mir ein Stück alle Bräut. Ich bin einmal gewesen, ein reicher Mann, mein Numen gewinn beliebt und bekannt. Gewinn einmal a Chuchem, und heut bin ich ein Narr, Efscher hat fine Cent. Man hat mir applaudiert, Blumen mir gebracht, Kritiker auf jeden Tritt und Schritt. Jeden auf der Nacht Banketten mir gemacht, heut anerkennt noch keiner mein Talent. A zweiter spielt meine Rolle, entrupt mein Kreun, man anerkennt mir nicht mein Talent. Man sucht mas, ich bin euer Buttelscheun, is ein Efscher hat viel Cent. Blumen mir gebracht, Kritiker auf jeden Tritt und Schritt. Jeden auf der Nacht Banketten mir gemacht, heint anerkennt nicht keiner mein Talent. A zweiter spielt mein Rolle, entrupt mein Kreun, wenn anerkennt mir nicht mein Talent. Man sucht an easy bin ich euer Bottelscheun, in Efscher hat fine Cent. Weiter spielt meine Rolle,
erkennt mir nicht mein Talent. Oi, men sucht, dass ich bin euer Bottle scheun. In Efscher so, hat ihr 5 Cent? Joseph W. was born in Lodz, Poland in 1929. When the Nazi occupation began, he and his family were locked in the ghetto. One of Joseph's brightest memories was of his close friend Jankele Herszkowicz, who composed many songs in the Lodz ghetto and was famous as the ghetto troubadour. One of those songs was Ghetto Getuniu, Ghetto, My Dear Ghetto, remembered by Joseph. Don't worry and don't fret. They will be fine. Things will be fine again here. There even will be potatoes. The day is almost upon us. We have sponge cake for the holidays and drink caramel wine made from barley. Those who have it will eat in abundance, and those who don't will gnaw the bone. Nicht sorgen und nicht klären, es wird daheim noch, gibt noch werden, es wird noch Kartoffel euer sein. Wir haben schon Kurev, Meker, Junte, wird man essen, lecker trinken, von groben Kalmo Wein. Der, wo sot wird essen, du Beltovo, und der, wo nicht wird griechen, dabei, oi, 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 Ghetto, Getuniu, Getuch na kochana, tishtaka maluszka, itaka szubrana, der, wo sot da Hand da starko, der, wo strukt auf sich am Marko, krieg von Chancen und von Besten, a Pila Posten euch dem Gresten. Wenn du bist intelligent und Akzent, der heißt dich in die Ames, und a Bräut und Adress, und du singst auf Englisch dich oh yes. Nicht sorgen, nicht klären, es wird daheim, da geht noch werden, es wird noch Kartoffeleuer sein. Wir haben schon Kurev meikach, und da wird man essen leikach, trinken von groben Karmelwein. Der, was hat, wird essen, beharchove, und der, was nicht, wird griechen, Bein, oi, oi, oi. Ghetto, Getuniu, oi, Ghetto, na kochana. Tishtaka maluszka, itaka szubrana. Der, was hat da Hand, a starke, der, was druckt auf sich a Marke, kriegt von schönsten und von besten, a viele Posten euch da gresten, wenn du bist intelligent und Akzent. Reißt die Sicharim wie am Mess und a Bräut und a Dress in die singst auf Englisch sich oh yes. Mädlach, sich alle schämen, nicht ka Schminken, nicht ka Bremen, nicht ka Tabarin, nicht ka Pfeif. Nicht Rouge, kein Undulatie, nicht ka Mittag, Kalkulatie, seit Hoden sie waschen, nicht ka Seif. Nie Smartphone, seid nicht Zizipulkes, nur alle singt mit mir dem Refrain, Ghetto, Getuniu, oi, Ghetto, na kochana, oi, tishtaka maluszka, oi, titaka szubrana. Der, was hat da Hand, a starker, der, was druckt auf sich a Marke, kriegt von schönsten und von besten, a viele Posten noch agressen, wenn die bist intelligent und Akzent. Reißt die Sicharim wie am Mess. Und a Bräut und a Dress und du singst auf Englisch sich oi es. From the Lodz ghetto, Jankele and Joseph were deported to Auschwitz-Birkenau, which they were
both lucky to survive. Stubenelsto is the only song that Yankele created there, according to Joseph's testimony. The word Stubenelsto is a dialect version of the German word Stubenältester. In the concentration and slave labor camps, the word was used for a prisoner functionary assigned by the SS guards to supervise forced labor. So, in other words, a couple. Stubenelsto conveys the grim reality of everyday life in the camp. The Yiddish lyrics carry a strong influence of German, as well as camp slang. It would be impossible to understand those enigmatic expressions if not for the help of Sam Norwich, the publisher of Jewish Daily Forward, who was born in a DP camp and knew a lot of the camp lingo, as well as the filmmaker and Yiddish songwriter Josh Valesky, who helped us as well. From early morning on, I am restless, I must immediately get moving, and I don't know where to go. Over there in the bathroom, they speak different languages. You run into someone sleeping just like his own bed. Stubenelsto, you have your preferences. You reprimand one and slap the other. Don't start yelling. There's nothing to eat. As Abaye says, everyone's a hustler. And Abaye, or Rava, was a Talmudic scholar. Stubenelster, gibst du Gefällster, einen Masub in den zweiten Apatsch, o hält mich schreien, sind Schlutze Kajen, Maraba, ein jeder ist auch wat, fin beginnen frei, hab ich nicht kein Rie, mir sich gleich antreten, in ich weiß nicht wie, dort im Klosett, sprachen man rett, treffst dir einem Schluffen, wie bei sich im Bett, Stubenelster, gibst du Gefällster, Beginnen früh, hab ich nicht kein Rie, mir sie gleich antreten, und ich weiß nicht wie. Dort im Klosett sprachen men Rett, treffst die einem schluffen, wie bei sich in Bett. Stubenelster, gibst du Gefällster, einem Masuk in dem zweiten Apatsch. Oi, heb dich schreien, es ist nicht so zu keien, Maraba, in jeder ist ach wat. Kommt der Mittagsschuh, wäre geil und grün, laufen dort und dumm, schreit auf der Blockhovo, will haben Ruhe, sucht Memmen teilt, jeder sich eilt, Kruppe, Kasche, Manne, Kartoffel ungescheilt, Stubenelsto, gibst du Gefällsto, eine Masuk in dem zweiten Apatsch, oi heb nicht schreien, es ist nicht gut zu keien, Maraba, ein jeder ist ach was. Bei uns in Block hört man schon dem Glock, die Portionen holen, geht es mit dem Stock. Oi bin ich hatam, weil ich hab nicht ham, heiten dorten schreien, Jude, jatsche Dam! Stubenelsto, gibst du Gefällsto, eine Masuk in dem zweiten Apatsch, oi heb nicht schreien, es ist nicht dort zu keien, Maraba, in jeder ist ach wat, oi Stubenelsto, gibst du Gefällsto, eine Masuk in dem zweiten Apatsch, oi heb nicht schreien, es ist nicht dort zu keien, Maraba, in jeder ist ach wat.
The lyrics of the song Schottens, Shadows, which is also the title of our third album, third volume, Songs from Testimonies, was composed in the Vilna ghetto by Leib Rosenthal for the 1943 musical review Korene Jorn Weizene Tag, Rye Years Wheat Days, which is also a play on words, while Weizene Tag resembles Weh zu die Tag, woe to the days. The review was performed by the Vilna Ghetto Theater, which functioned there during the entire time of the ghetto's existence, along with other cultural organizations. Sima S., born in Vilna, was a Holocaust survivor who shared her testimony with the Fortunoff Video Archive. She was an actor in the ghetto theater and was directly involved in this song's coming to life. I wander in the ghetto. I see people run here and there. Each person is driven by their fate. And you ask yourself, what is this silly game? Because we are like shadows, wandering quietly through the night. Shadows will disappear. Soon in the grayness you'll see, from the falling shadow, an image will separate, brightly lit up like the sun. Seinem wie Schottens, blongen still in der Nacht, und in Schotten verswacht, weckt sich auf a Gestalt, הוא כתב, אנחנו כמו צל, אבל כל הצל פתאום מתקלף ויוצא ממנה איזשהו גשטלט. Claire, Menschen haben hin und her, jeder Mensch ist ein Bagger, wird von Geurl getrieben. Nur Fosche kommt heraus davon, hat schon Leben als getan, hast gejogt sich noch der Sonn und in Heuschech verblieben. Du Gesicht afrek, ist die Welt bloß a Milchel, zu was das gejäg, od das narrische Spielchel, weil mir seinen wie Schottens, blonschel still in der Nacht, weil in Leben am Licht weiß nicht wer wo es kriegt, fremd sein eigen Gesicht. Jede Tier, jede Loden ist für uns ein Vermacht. Wärst von Umet gejogt, keiner fragt, was dich blockt, sehr Herz in dich schluckt. Suchst du dein Gesicht, dein eigen, nur kennst es nicht gefunden. Kommst mit der Nacht und wirst in Nacht rennen, weil wir seien wie Schottens, was die Nacht hat zerspreit. Nur sie eine versteht, wohin jeder geht, wer zum Leben verteilt. Hast getroffen mich do Freund, sest mein Freit was hat gescheint, schon verschwenkt von Gewitter. Bin und hefker dick allein, auf dem Weg a Heuler stehn, keiner hört nicht mein Gewinn.
keinem Art nicht mein Ziter, wie oft ich vergess, als in Mensch ich bin geraten, mir ducht ich bin a Mess, oder gar bloß a Schotten. Wellen Schottens verschwinden, wessen Gräuigkeit sind bald. Wie von Schotten was fällt, teilt sich aus all Gestalt, wie die Sonne hell zerstrahlt. Weil wir seinen wie Schottens, was die Nacht hat zerspreit, nur sie eine versteht, wie hin jeder geht, wer zum Leben zum Tod. Nur sie eine versteht, wie hin jeder geht, wer zum Leben wird tät. This next song, Kiddush Hashem, a heroic deed, or sanctification of God's name, was remembered by Moshe B. from one of the several death camps he survived. He sang it as a tribute to Zelazny, possibly a former synagogue cantor, a talented singer in Moshe's own words. While one can define this piece as a ballad due to its great dramatic intensity, it can be also categorized as an operatic scene, which is not atypical of the sophisticated cantorial repertoire. Characters include the congregation, der ganzer Oilem, the old cantor, der alter Hasen, the evil Gentile sailor, der Proster Matros, the old rabbi, der alter Ruv, and an old blind Jewish man, Aida Zokna Blinder, who ultimately sacrifices his life to save the community in the face of the sailor's slander. Die Sonne ist verschwimmen, der Tug ist weg. Die Nacht fing kol Nidre ist gekommen und gebracht mit sich viel Schreck. Das kleine Besmetterische wie bei Säulung, versammelt hat sich dort die ganze Eulung in die alte zerbrochene Schiff. Teichen, Tränen gießen sich von seinen Augen, wenn der alte Hasen sucht. Die Sonne ist weg, der Sonne verschrieben, der Tag ist weg, der Nacht von Kol Nidre ist gekommen und gebracht mit sich viel Schreck. Das kleine Besmettere schwer besäulen, versammelt hat sich dort der ganze Eulung in der alter zerbrochener Schule. Teichen Tränen gießen sich von seinen Augen, wenn der alte Hasen sucht. Plötzlich, derselbe Zeit, hebt sich mir schreibt, 1, 2, 3, 4. Es öffnet sich auf die Tür, es kommt herein, a Proster Matros. Ha, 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 ha! Wie schmutzig ist hier in diesem Lokal? Wer ist von Walter von diesem Lokal? Der alte Ruf
geht doch schwer. Wischen sich die Tränen von die Augen. Fragt was verlangt ihr, Herr? Ich hab hier in der Synagoge einen Spion versteckt. Wenn ich den Spion nicht gefunden, werde ich die Synagoge mit euch alle Juden verbrennen. Oi, öfter hat ich sich Poretzleden das gedachten. In Gan ihm bringen a Stutt mit jüdische Kinder. Euer Spion hangt in die heilige Nacht. Scha, Rabbi sei, dus bin ich. Ich will sterben. Oder so schreit heus a Jid a Sukna Blinder. Ich will sterben für euch Männer, auf Kiddush Hashem, auf gen freien Himmel, der schossen an Rachmones, oder jüdischer Held. Als Held hat das jüdische Volk noch nicht gehabt. In der Eulam, in der Schiel, in der Slavisdiker Frie, weint ihn klugt, wenn der alte Hasen sucht. Kol nidrei. And Baruch will skip one song to Treblinke dort, Shray, Hertsele, Shray. We find this song, Shray, Hertsele, Shray, Cry My Heart, Cry, in more than one testimony, both in the Fortunoff Video Archive and in the United States Holocaust Memorial Museum collections. It was sung by Morris K., Willie F., as well as Frida Bursten-Radasky, who sang a fuller but also a slightly different version called Treblinke dort, There Lies Treblinka. The song conveys the story of frequent deportations from Warsaw's Umschlagplatz to Treblinka, as seen and felt by the ghetto prisoners. Dort nicht weit ist der Umschlagplatz verleiht, wie man stippt sich in der Breit zu die Waggonen. Dort hört man ein Geschrei, wie ein Kind schreit zu an Mama. Wir lassen mich allein, lass mir gehen zusammen. Die Polizei, sie haben geheißen schnelle Gei, der wirst nicht leiden mehr kein Neut. Der wirst bekommen 3 Bräut. Sie haben nicht gewusst, als sie gehen auf einen schnellen Teut. Treblinke dort, für jeden Jid geht dort. Sie haben nicht gewusst, dass sie gehen auf einen schnellen Teut. In Treblinke dort, jeden oben geht dort. Es ist ein Sturm auf der Welt herabgegangen. Es haben Völker verwandelt und Länder. Und Rachmones, Joischerdik, Chorev gemacht der Welt. Die sind von Himmel herabgerissen, in Fintug gemacht Nacht. Dort, nicht weit, steht ein Umschlagplatz verleiht, wie man stippt sich in der Breit zu die Waggonen. Dort hört man ein Geschrei, wie ein Kind schreit zu der Mammen. Wie lasst ihr mich allein, lass mir gehen zusammen.
die Polizei. Sei haben geheißen schneller gein, die West nicht leiden mehr kein Neut, die West bekämen 3 Bräut. Sei haben nicht gewisst, als sei gein auf a schnellem Teut, der blinke dort, für jeden Jid a gitte Ort. Du dort, man kann nicht schreiben mehr kein Wort, es kommt dahin, verbleibt schon dort, dort in Treblinke, durchs Herz tät wei, wenn mit Titach nur der Mannen, findet der Mamme, kein Treblinke samen. Schrei, Hertsele, schrei, Hertsele, such nicht aus, als du bist Jid. Schwestern, Brüder, Tate, Mame, alle gehen zusammen, alle gehen zu versammeln, als du bist Jid. Schrei, Hertsele, such nicht aus, als du bist Jid. Schrei, Hertsele, such nicht aus, als du bist Jid. Schwestern, Brüder, Tate, Mame, alle gehen zusammen, alle gehen zu versammeln, als du bist Jid. Schrei, Hertsele, such nicht aus, als du bist Jid. Als du bist Jid. As I'm nearing the end of this concert program, I would like to acknowledge the Fortunoff Video Archive for Holocaust Testimonies at Yale University and its director, Stephen Naron, as well as my colleagues in the ensemble with whom I have made these 3 records of songs from Testimonies and who immensely contributed to this program on many levels. The vocalist Sasha Lurie, the violinist Craig Udelman, the accordionist and pianist Joshua Camp, and the bass player Dmitry Ishenko. Our visual artist is Yulia Ruditskaya, whose art you can see behind me, this visual virtual background, as well as on the records, and the animation that Yulia created to the waltz, one of the songs in the second album. I would like to thank Arbeiterring, the Workers' Circle, for this opportunity to share songs from Testimonies with you today. The last song in this program is Zokshen Lecho Doidi, Say Lecho Doidi, Come O Beloved. It was composed in a concentration camp by Yecheskel Shraga Rothenberg, who was a member of the Bobov Hasidic community in Poland. Rothenberg was killed in the Holocaust, but is outlived by his songs that were aimed at boosting morale. They quickly gained popularity among the Jewish camp prisoners in Poland, and later were spread all around the world. Moshe B., who went through several concentration camps, happened to recall this song. Hoi loi sei voishi di aidak doishi vet sich mehr nit schämen, wie loi si kol miliula melol me Yeshua evet nehmen. Mat ist de Chaches im Wesen gleich alle eingebeugene Iden, Mate mi in Greizen ziehen mit freilichen Gemieden. Boch ich seh
Anie, schon kim die Jeschie, wenn nivnis so ihr noch schane befrie, ihr altilo. Lechu, lechu, doidi, yachat kilom hoidi, likras kalu ashir faralu, pnei Shabbos nikablu. והיו למשיסו דירשויים דימיסה alle soine Yisroel למשיסו שוסייך alle gleich zerreiben mit amol ורוחקי כל אבק מדרול all הגולס ואול השיבת מבלויך די והייסן דיך ואל alle gehen leivet Rost ich hakol weg mit der Roll alla Goles veol la shivet me valloch di me valloch dich we alle gehen levet yasi so like velo haich alle jeden gleich kim sos hossen wer sie des leviosen hossen al kalo zog schön lecho doidi yachat kilam hoidi Raskale ayeshies farale nei Shabbos nekablo zog shel lechodoidi yachat kilam hoidi lik raskale ayeshies farale nei Shabbos nekablo Jominus moil wie fein wie woil Jominus moil die freut sie a stickele fluden fin kein nuden in sinser grefste moizi wessa scheimen in ser heim in aritzi der wel mir leuben koch me binne in de greste bchine wel mir alle der heuben wessa scheimen in ser heim in aritzi wel mir heuben koch me binne in de greste bchine wel mir alle wel der heuben al yadish ben parzi scheure ani di schwarze al yadish ader kwikkenish wenn is ne hoben agilo zog shoy lecho doidi yachat kilam hoidi likras kale ayeshes farale ne Shabbos ne kablo zog shoy lecho doidi yachat kilam hoidi likras kale ayeshes farale ne Shabbos ne kablo boy bishloim si shoyn nach dem khulem bishloim materes beaylo heintliche schof steit auf in schlof u wir na no yalo gam herino mesif hashkino vel mir nechane zainalem doch emuneimam mir vel das osit kavyochel asos mochel besimcho uvetzoholo osit kavyochel asos mochel besimcho uvetzoholo neam mir vel sie befreien zusammen Shabbos malkesoy shoyn lecho doidi yachat kilam hoidi likras kale ayeshiye farale ne Shabbos nekablo loy shoyn lecho doidi yachat kilam hoidi likras kale ayeshiye farale ne Shabbos nekablo Ashenem hartzigen Dank. Thank you very much, everybody. I can have maybe a couple of minutes of Q&As. I'm sitting quite far from my computer to be able to read the comments if there are any questions, and maybe
Borech or Kolya We can read it. We read can read the questions. Yeah, so Zisel, but erstens, ja, hartzigen Dank dir. Es ist gewesen, azoi rierendig, azoi harzig, azoi Schönen schön, as unvergesslich. And I hope that these songs will be heard all over the globe and be appreciated and remembered. Gedenk. It's really important to remember. I know that you're a very, very busy man, so I don't see any questions. If you do, we'll put this on our website and YouTube, the recording. So if you have any questions for Zisel or about the Fortunoff archive, please write. Well, I can just quickly look at the chat here. What is your relationship with Yale? I'm an artist, musician in residence at Fortunoff Video Archive. That is part of Yale University. That has been my relationship. Let me quickly go through. I don't. Why were the last names of the survivors not given? Well, that's for privacy reasons. They are not being made public. That is the convention of the Fortunoff Video Archive. They do have their last names recorded. So if you're a researcher, bona fide researcher, you can access those last names if need be. And by the way, you can also access the entire archive from access points, including YIVO in New York. And also you can go to songsfromtestimonies.org, which is the website of this project. It's a shortcut to Songs from Testimonies on Yale University Library. And you can read about that. You can listen to original testimonies. You can read through and listen to all that music. And I just dropped the link at zisel.bandcamp.com, where you can also download 3 albums. The CDs and vinyl LPs are available. For the third album that just has come out is only available at this point as a download, but I'm going away a little bit so at the end of February I will post and I will make it public information. I will make CDs and LPs available for sale as well. There's a very limited amount of those. Okay, so thank you again. Yeah, thank you so much. And again, I invite you. Yeah. How can we get in touch with you? Well, you can find me on social media, Zisel Slepovich, or my website, ZISLEPOVITCH, zslepovich.com, and you can sign up for my mailing list. Yeah. And you can also see Zisel next Sunday greeting our Winter in Nederland program and teaching a class on quite different subject of song origin. It will be a humorous song, correct, Zisel? Yes, a very different subject, but yes, I'll see you next Sunday, February 4th. Borek, if you can put again the link to our program, which is the entire day from 10 a.m. till 6:30. You can, and a beautiful concert and sing-along, which are 3. A hartzigen Dank für den Kommen, bleibt alle gesund, schafferisch, und wir wünschen euch gesund und Sholem. This is sehr, sehr wichtig. It's the most important thing, to be healthy and to live in peace. Amen. Zisel, a hartzigen Dank. Mit vergnügen. Seid gesund. Und a Dank, Borek, für dein Hilfe. Borek Bloom provided all this technical support, which went very smoothly. A hartzigen Dank, Borek. Nicht du, seid gesund alle. Okay. So